Үтүө күннэн күндү Тэтим Саха радиотын истиҥ иһэрэх истээччилэрэ, биһиги ханаалбытыгар холбонон олорор күндү көрөөччүлэрбит. Бу кэмтэн саҕалаан Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бэйэтин саҕалыыр. Микрофоҥҥа Мария Свинобоева үлэлиибин, режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Биһиги бүгүн айар дьон аартыктарынан салгыы айаннатабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Мария Никитична Данилова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьоттон биһиги студиябытыгар бүгүн кэлбиккинэн эйиэхэ биһиги махталбытын тиэрдэбит уонна үбүлүөйдээх сааскынан биһиги Тэтим Саха радиотын аатыттан эйиэхэ истиҥ тыллардаах эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Улахан махтал буоллун. Дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта дойдубут тэбэр сүрэҕигэр бараҥҥыт эһиги испиктээкилинэн кыттан кэллигит. Бу кыһыл көмүс мааскаҕа дии. Аха, дьэ бу мантан саҕалыахха кэпсэтиибитин. Ото бу биһиги театр үүнэр көлүөнэ государственнай театра. Бу биһиги театрбыт кыһыл көмүс маскаҕа иккис төгүлүн кытынна. Ол курдук 15 сыллааҕыта Айыы Дьураҕастай бухатыыр диэн испиктээкилинэн олоҥхоннон бараммыт кытта сылдьыбыппыт. Уонна 15 сыл буолан баран дьэ бу биһигини быйылгы туохха фестивальга Кыһыл көмүс мааскаҕа ыҥырдылар. Бу манна буоллаана биһиги Виктор Астафьев «Мин баар буолуохтаах хаартыскам» диэн Испиктээкилинэн сырыттыбыт. Туруорааччы режиссер биһиги театрбыт эдэр талааннаах режиссера Антон Батаков Саха Республикатын культуратын туйгуна буолар. Бу олох улахан ситиһии дии саныыбын. Мээнэ бу кыһыл көмүс курдук биһиги Россиябыт саамай улахан фестивалыгар мээнэ ыҥырыллыбаппыт уонна ыҥырбаттар даҕаны. Ол курдук дьэ бу биһиги быйыл ыҥырылламмыт үөрүү-көтүү, дьол олох улахан бэйэбит уже кыайбыт-хоппут ситиһии курдук саныыбыт. Оннук буоллаа дии. Ааһа, наһаа үөрүүлээх. Наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Москваҕа театр на Таганке выступайдаатыбыт. Хэттэ киһи киирэр залата. Бу зрительный зал олох тобуус толору күндү көрөөччүннэн туолла. Наһаа үчүгэйдик Москва зрителлэрэ биһиги спектакльбытын олох үөрэ-көтө, көхтөөх ытыс тыаһынан өрө күүрүүлээхтик көрдүлэр. Биһиги артыыстар бэйэбит даҕаны эмиэ спектакльбытын үчүгэйдик оонньоотубут диэн выводка кэллибит. Оннук киһи бэйэтиттэн били сыанаҕа оонньуу сылдьан уже чувствуйдуур спектаклын хайдах уже саҕаланна даҕаны оннук бэйэн до конца тириэрдиэхтээххин. Онон наһаа үчүгэй барыта. Олох үөрүү-көтүү, махтал наһаа үчүгэй диэхпин баҕарабын. Дьэ уонна түмүгэ хайдах буолла? Төһө элбэх киһи кыттыынылла бу театрдар? Бу туохтан мин бэйэм театрбыттан да. А то биһиги 24 буолан барбыппыт. Онно оттон 21 киһи туох үлэлиир дьоннор буоллаҕа дии. Уонна аҕалар оттон били салайааччылар барбыттара. Режиссербут Антон Батаков барбыта, театр главный режиссера Александр Титигиров бассыбыта уоннаттан театрбытын төрүттээччи киһибит уус-уран салайааччыбыт Алексей Прокопьевич Павлов уонна директорбыт Матрена Степановна Павлова бассаһыдьыбыттара. Ону таһынан буоллаҕына звук холбуур оператор уонна музыка холбуур оператор оннотон артыыстар. Бу спектаклы ньууччалыыттан сахалыы биһиги театрбыт артыыһа Саха Республикатын народнай артыыһа Петр Евсеевич Андреев сахалыы тылбаастаабыта. Итигирдик. Итигирдик дьэ ситиһиилээхтик кыттан кэллигит. Ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Ону биһи кыайбыппытын кыайбатахпытын, хотторбуппутун хотторботохпутун билбэппит. Бу бэс ыйын ортотугар Казань куоракка конверт арыйыахтаахтар. Дьэ онно биирдэ биллэр. Онуохайга дылы манна кыдьабыт. Бу Кыһыл көмүс мааска сылы быһа буолла бу фестиваль. Араас бу Россия араас театрдара кэлэннэр выступайды выступайды иһитигирдик бараллар. Биһиги биһи буоллаана бу май өтөн бириэмэтин эрдэттэн аныыллар. Эрдэттэн аныыллар. Манна кэлэннэр эксперттар олох спектакль бүтүн көрбүттэрэ. Бастаан видеотын ыыппыттара, аны видеотын көрбүттэрэ, онтон эксперт ыыппыттара. Эксперт кэлэн көрөн барбыта, ол кэнниттэн өссө иккис эксперт кэлбитэ, кини эмиэ көрбүтэ уонна барбыттара. Дьэ уонна бу Үүнэр көлүөнэ театра спектаклин биһиги Кыһыл көмүс мааска фестивальга ыҥырабыт ту суох ту диэннэр дьэ быһа. быһаарынан бараннар бу биһигини ыҥырбыттара олох улахан чес, үөрүү, бочот. Артыыстар даҕаны олох өрө көтөҕүлүүлээхтик эһиги оонньообут буолуохтааххыт дии. Саҥа саҥа бастакытын кыттар артыыстар эмиэ бааллар буолла дии. Оттон эдэр оҕолорбут үксүлэрэ бука бары бастакытын кытталлар буолла инник улахан фестивалларга. Оннуга. Чоттон ситиһиилэри баҕарабыт, түмүгүн истиэхпит буоллаа дии. Оннуга. Бэс ыйынгар биирдэстэбит. Дьоттон бу үбүлүөйдээх сааскын бэлиэтээн араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Уонна бу эрдээн бэйэҥ кэпсээбиккинэн игин ааҕан көрдөхпүнэ бу эн дьэ оҕор дэххиттэн баҕа санаа оҥостубут артыыс идэтин талар диэн дии. Дойдугар кыра сырыттаххына Ньурба көһө сылдьар театра кэлбитигэр эн онно хайдах эрэ бу артыыс идэтин ылар эбиппин диэн этэн турардааххын. Дьитинтэн кэпсиэххэ. Наар оттон кэпсиибин. Ити мин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьыбытым. Онно ити Ньурба театрдара тиийэн кэлбиттэрэ. Онно Ольга Григорьева диэн актриса баар этэ. Наһаа кырасыабай актриса. Чолкалаах. Баттаҕын икки гына маннык көбүүс көнөтүк түһэриммит. Наһаа кырасыабай. Наһаа кырасыабайдык кырааскаламмыт. Игин уонна наһаа үчүгэйдик оруолун оонньуур. Оны наһаа талааннаахтык оонньоото, наһаа музыкальнай, артистичность, иҥин. Ону көрөн бараммын жесткам сырбытым. Хэп уонна былаана кини курдук буолуохпун баҕарбытым. Эй, артыска буолар эбиппин диэммин маннык хайдах эрэ миэхэ санаа үөскээбитэ. Уонна онтон ылата наар били олох бэйэм испэр артыска буолуоҕум диэммин иэйэн, куойан илдьэ сыртаҕым. Интэриэһинэй эбит ээ. Онтон дьигинэн мин ол Ольга Григорьева Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Москватааҕы Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищены игин бүтэрэн кэлэн баран ол саҥардыы үлэлии сылдьар кэмэ эбит. Вот. Ата кэнники бэйэтин кинини көрсүбүтүм, кэпсэппиппит, игиннээбиппит. Хомойуоҕу иһин оттон кини билигин биһиги ортобутугар суох. Отто ол иннинэ дьэ туох идэтин былыаххын баҕарар этигиний холобур бу артыыска буолуом диэн онно кыраҥ бэрдэ буолуо да эбэтэр. Улаханнык ол оннук буолар эбиппин игин диэммин тугу даҕаны мечтайдаабат этим. Отон өйдөөбөппүн мечтайдыырбын сөп. А так ити олох артыыска буолуохпун баҕарабын диэни олох наһаа өйдүүбүн. Сөп. Онто бу эн бэйэҥ элбэх оҕолоох ыал саамай кыратаҕын. Дьэ, элбэх эдьиий, убай тапталыгар улааттаҕын дии уонна төрөппүттэриҥ үтүө холобурдарыгар. Оҕо сааскын Наһаа үчүгэй оҕо саастаахпын. Наһаа үчүгэй дьоҥҥо улааппытым, төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам иккиэн наһаа эйэлээх дьоннор этэ. Бииргэ биэһэн биэс сыл олорбуттара. Ийэм Дарья Степановна диэн мать героиня элбэх оҕолоох. Кини наһаа иистэнньэҥ этэ, наһаа асчыт этэ уонна талааннаах этэ. Олох маннык дэриэбинэбитигэр Маҕараска художественнай самодеятельностан кини түспэт. Наар активнай позициялаах. Кини хомустуур, кини тойуктуур, кини оһуохайдыыр, кини Саҥа дьыл буолла даҕаны наар маскараат Наһаа үчүгэй маскарааттары оҥостор, бэйэтэ оҥостор. Хаһан оҥосторун, ханна оҥостубутун биһиги олох көрбөппүт, билбэппит. Маскараат эрэ буола сылдьарын көрөбүт. Ону даҕаны ийэбит сылдьар диэн билбэппит. Атын киһи ыйдьар диибит. Ону оҥостубута эрэ баар буолар диэ. Оҥостубута эрэ баар буолар. Ону улахан убайдарым миигин ол кулуупка иҥин улахан дьоннор маскарааттарыгар игин тиийдэхтэринэ билбэттэр буоллаа да Ону дьээбэлииллэр үһү ол маскарааты. Оннуктара маамалара буолан хаалар үһү. Ону да билбэттэр эбит дьэ. Мама матак бэйэтэ кини туох татар ханнах Сибиир Сибиирдэр татаардара диэн эбит ийэм. Ол гынан баран саха ыалыгар иитилиннэҕэ дьи. Аҕам буоллаҕына Данилов Никита Васильевич диэн Даниловтар диэн халыҥ аймахтар уонна кыахтаах халыҥ аймахтар эбит. Үксүлэрэ бука бары ити тыа хаһайыстыбатынан дьарыгыран олорбут дьоннор эбит, төрдүлэрим төрүттэрим. Уонна ийэбиттэн сэттэ сыл аҕа этэ. Ону ийэм 15 саастааҕар аҕабын буоллаҕына, аҕам 22 саастааҕар, аҕам аҕата буоллаҕына илдьэ кэлэн ийэбин сыбааттыыллар. 15 саастаах кыыһы 22 саастаах киһиэхэ сөп. Ону аҕам буоллаҕына ийэбин сүктэн илдьэ барар. Тэлиэгэлээх атынан кэлбит. Ийэм буоллаҕына Хара Саһыл диэн таастаах Нам улууһугар баар дэриэбинэҕэ баар учаастак эбит ол Хара Саһыл диэн. Ол онно онно олорбуттар. Ааха. 12 сааһыгар ол ииппит ийэтэ эбээм барахсан өлөн хаалбыт. Ол өлбүтүн кэннэ ийэм аҕатын кытта бэйэтэ хааланнар маннык уже хаһайыстыбаны иҥин барытын кыайан көрөр, игинниир, иистэнэр, игин кыыс буолбут. Ону ол 15 саастааҕар кэргэн биэрэллэр. Уонна ийэбэр буоллаҕына 4 сылы Миитрэпкэтигэр эбэм биэрэллэр. 19 саастаах курдук оҥороллор сөп. Ол иһин буоллаҕына ийэм 19 саастаах буолан аҕабар ол сүктэн барар Горнайга. Ону сайын барбыт сөп, иистэнэр массыынатын биэрбиттэр, утуйар таҥаһын биэрбиттэр, биир сүөһүнү биэрбиттэр уонна сыттыгын ылбыт ийэм хэп. Ону тиийэн бараннар буоллаҕына утуйуу буолбут. Ону утуйуу буолбутугар ийэм барахсан 15 саастаах оҕо буоллаҕа дии, куттаммыт уонна сыттыгын ылан баран дьиэ кэннигэр, балаҕан кэннигэр тахсан саһан баран олорбут үһү. Ону аҕам тахсан килэрбит уонна килэрэн баран ийэбэр туспа орон оҥорон биэрбит. Уонна ийэм ол бэйэтэ сокуоннай сааһын туолуор дылы ол ороҥҥо утуйбут. Аҕам биирдэ даҕаны тыыппатах оҕоҕо сыһыаннаһар курдук сыһыаннаспыт. Ол сырыттахтарына Аҕа дойду сэриитэ буолан хаалар. 1941 сыллаахха бастакы хомуурга аҕам сэриигэ ыҥырыллан барар. Ийэм бала хаалан хаалар, аҕам сэриигэ барар уонна оттон сэриигэ сылдьан 42 сыл бүтүүтэ тыҥатыгар курдаттыы араанньы буолар аҕам. Онно ол госпиталга алта сыл сыта, 6 ый сытар. Ол сытан баран кини били салҕыы байыаннай службаны кыайан барбат эбит диэн бараннар аҕабын дойдутугар ыытан кэбиһэллэр. Ол 1943 сыл саҥатыгар кэлэр. Уонна кэлэн баран оттон олох тыыл үлэтигэр түһэн, умса түһэн оттон үлэ бөҕөнү үлэлээн кэлбит киһи буоллаҕа дии. Аҕам бэйэтэ суол суол оҥоро оҥорооччулар үөрэхтэригэр курстарыгар үөрэммит киһи үөрэхтээх киһи. Кини ол суол тутуутугар элбэх үлэни үлэлээбитэ уонна наар биригэдьиир буолааччы кини. Тутууга биригэдьиир, окко биригэдьиир, барытыгар биригэдьиир мин аҕам. Салайар үлэҕэ. Салайар наар үлэҕэ. Ол курдук тутууга прорабтаан игиннээн элбэх улахан тутуулар эҥин туппута эҥин бөһүөлэккэ эҥин аҕам үлэтэ элбэх а так сэриигэ кини буоллаҕына тугунан пулеметчигынан сылдьыбыт кини бэргэн ытааччы диэн аҕабын ааттыыллар булчут мин аҕам сөп биир биири даҕаны сыыһа ыппатах киһи булду. Постоянно бултуу барда даҕаны бултаах-алтаах кэлэр. Ол иһин буоллаҕына, мин аҕабын кытта дьоннор булка барыахтарын наһаа баҕарааччылар. Ону аҕам илдьэ барар буолла. Кэлин оттон оҕолоро улааппыттарын кэннэ уолаттарын, игин уолаттарын, күтүөттэрин илдьэ сылдьар буолбута булка-алка. Онон биһиги бука бары булт-алт булт аһынан аһаан улааппыппыт. Тайах диэтэххэ тайах, эһэ диэтэххэ эһэ куобах кус балык барыта бултаһар ас бул наһаа үчүгэй буолааччы Ото бииргэ төрөөбүттэргэр бу эмиэ култуура эйгэтигэр сыһыаннаах үлэһиттэр бааллар да бигэ төрөөбүттэр 11-бит 11-бит уонна баллаана мин ону соҕобун сөп культура үлэһиттэрэ бииргэ төрөөбүттэрбэр суохтар ол гынан баран бииргэ төрөөбүттэрим оҕолоругар бааллар элбэхтэр. Мин биэс убайга, түөрт эдьиэйгэ уонна биир быраакка улааппытым. Вот. Дьэтон элбэх эдьиийдээх, убайдаах, кырдьык дьоллоох оҕо саас аастаҕа дибат Наһаа үчүгэй дьоллоох оҕо саас уонна бары наһаа эйэлээх этибит. Ийэбит оннук тугу атмосфераны постоянно биһиэхэ олохтуур этэ. Эйэлээх буолуу, үлэһит буолуу, билиилээх буолуу барыта баар буолааччы. Оннук ээ. Оттон бэйэлэрин үтүө да холобурдарынан эһигини ииттэхтэрэ дии вот үлэҕэ, үөрэххэ такайаннар. Мин холобур ийэбин ийэм маннык ону маннык гыналлар, оннук гыналлар диэн били маннык ыйан кэрдэн биэрбэтэр даҕаны көрөн сылдьаммын уже үөрэнэбин. Ийэм хайдах туттарыттан, хаптарыттан хайдах аһын астыырын игин бартын оннук көрөн тураммын оттон эдьиийдэр убайдар даҕаны ди эдьиийдэрим кинилэри көрөҥҥүн үөрэннэҕин ди дьэ ханна студент сыллара аастылар мин Дьокуускайдааҕы культура училищетыгар театральный режиссураны бүтэрбитим уонна дойдубар кулуупка үлэлии барбытым директорынан. Онна Улан-Удэ академиятыгар актер драмы и кино диэни бүтэрбитим. Онно ти артыыс буоламмын оттон артыыһынан үлэлии сылдьабын. Билиҥҥээҥҥэ дылы иһин биир олох артыыс буолар баҕабын илдьэ сылдьаммын оттон бу 60 сааспын толлум. 37 сыл артыыс идэтигэр үлэлээтим. Онон баҕа санаам туолла диибин. Оннук буоллаа дии. Аха. То баҕа санаа туоларын туһугар элбэх үлэ, үөрэх ыытылыннаҕа дии. Аан бастаан дьэ бу артыыс быһыытынан эн саҥарар жанрга бастаан үлэлээбит эбиккин. Аха, ити хайдах саҕаламмытай? Аан бастаан конференция уонна кэпсэтии жанра диэн. Ити баллаҕына мин ол үөрэхпин бүтэрэн бараммын культураҕа директордыы сылдьыбытым дойдубар. Онон гастрольнай бригада кэлбитэ Петр Петрович Пестряков Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Ону кэлэн баран кини эппитэ биһиги туохха Саха филармониятыгар эдэр талааннары көрөр кастинг буолар тэрийэбит эн онно кэлэҥҥин кыттаар диэбитэ. Мин ону үөрүүнү кытта олох ону эрэ кэтэһэ сылдьыбытым уонна ол күһүн күһүөрү сайын оттон тиийбитим уонна тиийэн бараммын ол кастиҥҥа кыттыбытым уонна миигин ол онно артыыһынан ылбыттара. Оннутан комиссия бөҕө кэлэн олорор этэ, туох даҕаны долгутуулаах бөҕө этэ. Мин конференция уонна кэпсэтии жанрыгар ол туохтаабытым, ону миигин бэрибиэккэлииллэр, э маннык этэллэр, ырыаһыттары биллэр игин дииллэр. Ону тахаммын ырыаһыттары биллэрэбин, ону таҕыс, ону төттөрү киирэҥҥин аны атын ырыаһыты биллэр дииллэр, ону таххабын, ону төттөрү киирэбин, уонна эмиэ атын ырыаһыты биллэрэбин. Айыы Оннук саҕаламмыта. Оннук саҕаламмыта. Кимнээҕи кытта тэҥҥэ үлэлээбиккитий онно? Атын онно үлэлээбит артыыстар Саха филармониятыгар кэлбиппэр аа наһаа үчүгэй артыыстар бары онно бааллар этэ бары звездалар бары биллиилээхтэр ол курдук ити Петр Петрович Пестряков Владимир Заболоцкай Владимир Татаринов Юрий Платонов Марфа Сергей Расторгуевтар бука бары бааллар этэ. Сергей Попов музыкант, Федор Колосов фокусник иҥин. Уонна мин кэлэр сылбар буоллаҕына Москваттан Московскай цирковой училищены бүтэрэн ити Валентина Якимецтаах тиийэн кэлбиттэрэ. Туохта ити Ростик клоуннаах иҥин кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгэй эдэр талааннар бөҕө баар буолбуттара. Ити билигин Кыыл Уолун аатынан Сергей Зверев үҥкүү ансамбла бар дии. Ити буоллаҕына ансамбль танца диэн Якутии диэн ааттанар этэ. Илэр бааллар этэ. Итинник Дьэ уонна элбэх гастролга сылдьыбыт буолуохтааххыт. Наһаа элбэхтэ сылдьар этибит. Үс ыйы ыйдаан барар этибит. Бу билигин ити кылгас-кылгас тэттик гастроллар. А так ол кэмҥэ күһүн бараҕын, өрүс сабылла илигинэ уонна Саҥа дьылга биирдэ кэлэҕин. Өрүс уҥуор сылдьаҕын онно улуустан улууска оннук гастроллар. Уһун гастроллар, аха, жестко уһун гастроллар. Ону көһөн көккүрээн барар курдук сылдьаҕын. Элбэх очоҕуна бу республикабыт араас муннуктарыгар харытаххыт дии дэриэбинэлэргэ хас биирдии дэриэбинэҕэ урут хадара бу театрдар иҥин кэлэллэр этэ дии билигин аччаабыт курдук да Аха. Урут оттон гастрол дэриэбинэҕэ улууска тиийэн кэллэҕинэ үөрүү-көтүү бөҕө дьоннор олох сөргүлэрэ көтөҕүллэр, бары кэпсэтиилэр артыстар кэлбиттэр, ону көрдөрөллөр үһү, маны көрдөрөллөр үһү. Наһаа үчүгэй олох кэлэбит, олох хотоммутун олох бүгүн эрдэ көрөбүт, оһохпутун эрдэ хабабыт, барыта олох үлэ эрдэ бүтүөхтээх, эҥин диэн барыта ыксал тиэтэл буолаллар уонна олох киэһэ концертка олох лып курдук оҕолуун, уруулуун бары олох тиийэн кэлээччилэр. Олох кулууп тобус толору буолар дии. Кулууп тобус толору буолар. Дьоттон бу театрынан сылдьаргар дьэ тэбис тэҥҥэ сылдьаргар этээччилэр дьэ бу дэриэбинэ дьонугар тиийдэххинэ олох атыннык ылыналлар, куорат олохтоохторо атыннык ылыналлар диэн. Эһиги үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлииргит быһыытынан эһиги көрөөччүлэргит үксүлэрэ оҕолор буолуо дии билигин. Оҕо оттон дьиҥнээх көрөөччү диэн эмиэ ааттыыллар. Хайдаҕый дьэ? Биһиги театрбыт буоллаҕына детсад саҕаттан оҕолору оҕолорго анааммыт көрдөрөбүт. Тугу барытын детсад оҕолор кыра оҕолорго аналлаах спектакльлары көрдөрөбүт. Детсадка бэйэтигэр миэстэтигэр тиийэн онтон начальнай класс оҕолоругар эмиэ туспа программалаахпыт. Оскуола оҕолоругар олох туспа программалаахпыт үөрэхтэригэр баар программаннан эмиэ спектакль. Спектакльлэри туруоран көрдөрөбүт. Улахан дьоннорго эмиэ спектакльлэри көрдөрөбүт. Биһиги элбэх киһини тохтуубут. Биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ кэпсэтиибитин иннин диэки ыытыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ, тэтим чааһыгар айар дьон биэри. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү тэтим саха араадьыйатын истээччилэрэ, саха көрдөрөр иһиннэрэр компаниятын күндү көрөөччүлэрэ. Бу түгэҥҥэ тэтим чааһыгар айар дьон биэрии микрофоҥҥа Мария Сивинобоева иһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолабын. Уонна биһиги студиябыт бүгүн ыалдьыта, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Мария Никитична Данилова ыалдьыттыыр. Дьэ, театр эйгэтин туһунан салгыы кэпсэтиэххэ. Хайда эрэ бу бэлиэтээн көрбүппүнэн Үүнэр көлүөнэ театрын артыыстара бу биһиги олох оҕолорго испиктээкил көрдөрөрбүт туспа атын эйгэ диэн элбэхтэ ахтан ааһаллар. Уонна биһиги бу үлэбитин олус таптыыбыт, биһиги театрбыт олус эйэлээх, иллээх диэн этэллэрин хайда эрэ элбэхтэ истэбин. Аха, дьэ эһиги театргыт коллективин туһунан, үлэтин туһунан сырдатарга. Ити хаамай сөпкө истэр эбиккин диэххэ. Биһи театрбытыгар оттон биэһэн түөт киһи үлэлиир уопсайа уонна өссө договорнай основаҕа эмиэ үлэлиир үлэһиттэрдээхпит. Наһаа эйэлээх театр кырдьык биһи биир киһи курдук дьоннорбут уонна артыыстар өттүлэриттэн эттэххэ артыыстарбыт наһаа талааннахтар. Мин бииргэ үлэлиир коллегаларым артыыстартан олох просто астынабын, үөрэбин уонна кинилэр талааннарын сүгүрүйэбин, таптыыбын. Кинилэр киинэ уонна театр артыыстара бука бары үөрэхтээх артыыстар буолаллар. Наһаа үчүгэй эдэр артыыстардаахпыт. Саамай ытыктыыр артыыспытынан оттон Петр Андреев норуот артыыһа баар үлэлиир. Итинник. Оннуттан бары эйэлээхтик үлэлиибит. Хас спектакль аайы кинилэр куруук элбэх оруоллаах буолаллар артыыстар. Хаһан даҕаны оруола суох артыыс диэн биһиги театрбытыгар суох. Бука бары наһаа үчүгэйдик оруолга тиксэннэр айар үлэлэрин олох көхтөөхтүк үөрэ-көтө үлэлииллэр, толороллор. 37 сыл үлэлээн кэллим диэтиҥ дии театрга. Дьэ бу 37 сыл тухары араас оруол дии. Аха, дьэ гынан баран бу артыыс бу мин кыра оруоллаахпын, улахан оруоллаахпын диэн ааттаабат. Аха, дьэ оруолу толоруу, оруолу бу көрөн көрөн олорор киһиэхэ тиэрдии дьэ эйиэхэ хайдах бэриллэрий? Оттон итини аан бастаан били режиссер оттон эйиэхэ оруол биэрэр. Онутон режиссер туораттан барытын көрө сылдьар киһи билэр былаадьы. Бу артыыска бу оруол барсар диэн ол иһин биэрэр былаадьы. Онон тугата кырдьык сөп түбэһэр. Ол иһин ол режиссер эйиэхэ биэрбит оруолун эн дьэ элбэхтэ ааҕаҥҥын, ырытаҥҥын, бу тугу оонньоору сылдьабыный, туох дьахтарый, тоҕо маннык кынна диэн олох просто остуол төгүрүччү олорон эрэ бука бары бэйэбит образпытын ырыт да ырыт ырыттарыт буолабыт уонна олох өйдүү сатыыбыт тоҕо маннык ол оннук гынаҥҥын эн уже бээҕэр иҥэринэҕин оонньуохтаах оруолгун обраһын ойуулаан көрөҕүн ойуулаан көрөҕүн эбэһээт уонна маннык гыннахпына оннук буолар эбит маннык гыннахпына ону режиссер били туораттан көрөн олорон көннөрөр Ол иһин инник элбэхтэ ырытыы баарын иһин артыыс күндү көрөөччүгэ наһаа үчүгэйдик бэйэтин оруолун дьиҥнээх курдук тириэрдэр. Вот, биир оттон туохпут, сүрүн туохпут итинник. Сорох артыыстар оту бу театр иһиттэн тахсан бардым даҕаны үлэбин умнабын, театр иһигэр ол мин бэлэмнэнэ сылдьар оруолум хаалар диэн этэллэр. Сорохтор оло дьиэбэр тиийэммин өссө төгүл хатылаан бу дьиэм иһигэр бэлэмнэнэбин диэн этэллэр дии. Эйиэхэ хайдаҕай? Отон артыыс артыыс атын атын буолаадьы хайдах ким хайдах туохтуурунан кимиэхэ хайдах үчүгэй буоларынан мин былааны сарсыарда алта чааска турабын уонна туран бараммын кухнябар кэлэммин икки чааһы быһа бу оруолум текстарын полностью бэйэм бэйэбэр олорон эрэ ааҕабын олох конкретно ааҕабын сибиэһэй өйбөр Ким даҕаны мин өйбүн ытыйа илигинэ, саҥа турбут туохпар оннук гыннахпына, миэхэ түргэнник киирэр оруолум. Уонна били самое главное ис хоһоонун өйдөөн хаалабын. Бу именно ис хоһооно туох туруктааҕый диэн. Ону өйдөөтүм даҕаны ол үөрэтиэхтээх текстым бэйэтэ даҕаны автоматически. бэбэр киирэн кэлэр. Онон мин оттон дьиэбэр ол ассыардар өттүтүгэр. Онтон киэһэ кэлэн бараммын хатылаабаппын. Сарсыарда оннук ааҕабын уонна үлэбэр тиийэбин. Сибиэһи хатылаан бараҥҥын диэ. Отто бу холобура оруолларгын итинник үөрэтэр буллаан дии холобура бииргэ тэҥҥэ коллективный диэ үөрэтэбит диэн эттигит онтон тус бэйэҥ эмиэ бу хасыһаҥҥын бу туох айымньыны диэҥҥин эмиэ итиннэ хайдаҕый эһиэхэ интэриэһиргиигин эмиэ ол иһин баллаҕана ити куйаар ситимигэр игин киирэн көрдөөн булаҥҥын уже туохтуу сатыыгын бээҕэр били сөптөөҕү көрөн булан ааҕаҕын оннуттан туһанар баллаххына туһанаҕын суох баллаҕына суох онтон ээ кинилэр бу оруолу маннык гыммыттар эбит ээ чоона мин атыннык оонньуур эбиппин игин диэн итинник киһиэхэ элбэх били маннык туох киирэр санаа киирэр онтукайын эмиэ үчүгэй барыта Киһи киһи оттон билбэтэҕинэ, көрбөтөҕүнэ сайдыы тохтуур буоллаҕа дии. Эһиэхэ холобура артыыстар итинник сайдарга гин үөрэх бараҕыт туу, тыл өс өттүгэр да буоллун. Атын артыыс үөрэҕэр үөрэннин даҕаны эн хайаан даҕаны иһин биринниккэ үөрэнэҕин. Сценическая речь диэҥҥэ үөрэнэҕин, сцен движение диэҥҥэ үөрэнэҕин, туох баар литератураҕа барытыгар үөрэнэҕин. Ааҕыы буоллун, туох буоллун. Ол иһин буоллаҕына уже бэйэн ону наар тутуһа сылдьаҕын. Бу маннык гыныахтаахпын, бу манна миэхэ туһалаах, иҥин диэҥҥин уже билэҕин былач. А так мин былаана оҕордохпуттан хоһоону ааҕарбын сөбүлүүр этим. Наһаа элбэх хоһоон ааҕар этим. Просто аҕам дьиэбитигэр библиотекалаах этэ. Улахан баҕайы. Ол библиотекатыгар буоллаҕына араас хоһоонноох поэттар кинигэлэрэ баар буолааччы. Ону утуйаары ыһытаммын ааҕабын, хайаан даҕаны хоһоон ааҕан бараммын утуйабын. Ол билиҥҥээҥҥэ дылы мин ол хоһооннору эмиэ иһин биир ааҕабын. Хоһоонтон киһи наһаа элбэҕи билэр, наһаа элбэҕи иҥэринэр. Тылын сытыы буолар, сайдаҕын, элбэҕи билэҕин, памятькын сайыннараҕын уонна уже олоҕу атыннык көрөҕүн. Таптыы көрөҕүн, сөбүлүү көрөҕүн, айылҕа туһунан хоһоону аахтаххына просто хас биирдии тыллара, хас биирдии этиилэри олох наһаа үчүгэйдик маннык киирэр уонна хараххар ол көстөр курдук буолар. Интириэһинэй эбит Билигин даҕаны ааҕаҕын. Билигин да ааҕабын. Мин хоһооннору дьэ ааҕарбын Сахалыы ааҕаҕын. Сахалыы ааҕабын. Мин үксүн сахалыы ааҕабын. Сөбөтө бэйэҥ баҕар суруйарыҥ буолаарай? Уох мин суруйбаппын гынан баран оттон били маннык мээнэ кэккэ туохха суруйабыт оннук маннык бырааһынньыктар игин театрбытар бырааһынньык игин тэрийээри гыннахпытына ээ давай хоһоонунан хоһуйан маннык гынар эбиппит диэн баран олоро биэрэбит даҕаны хоһоон суруйан киирэн барабыт игин бэйэбитигэр онтон сурукка бичиккэ тиспит хоһооннорум диэн суохтар. Сөп отто бу эн театргар бу культура эйгитигэр үлэлии сылдьар династия диэн баар дии. Эн балтыларыҥ бэйэҥ бу үлэлээбит үүнэр көлүөнэ театрга эмиэ кэнник үлэлии кэлбиттэрэ. Дьэ бу туһунан сырдатыахха. Мин ити бииргэ төрөөбүттэр оҕолоро буолаллар. Эдьиийим Татьяна Никитична кини буоллаҕына бэйэтэ атыы-эргиэн үтүөлээх үлэһитэ. Кини кыыһа Прасковья Дмитриевна Павлова диэн мин племянницам буолар. Москватааҕы Герцен аатынан университеты бүтэрбитэ уонна бүтэрэн баран манна Саха сиригэр кэлэн баран бу биһиги театрбытыгар художнигынан үлэҕэ киирбитэ. Уонна до сих пор үлэлии сылдьар кини. Кини театр главнай художнига билигин уонна бэйэтэ эмиэ сыанаҕа спектакльлары туруорар режиссуралыыр үлэһит кыыс аха кини уонна биир Данилов Афанасий Никитич диэн убайдаахпын ол убайым кыыһа Любовь Макарова Саха Республикатын культуратын туйгуна кини биһи театрбытыгар эмиэ артыыска 10 сыл Нюрнгри театрыгар куукала артыыһынан үлэлээбитэ. Онтон манна Дьокуускайга көһөн кэлэн баран биһи театрбытыгар эмиэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Уоннаттан биир племяннигим эмиэ бу Саха Дьокуускайдааҕы Арктика институтун актерскай мастерствотун бүтэрбитэ. Уонна Саха театрыгар артыыһынан үлэлии сылдьыбыта. Уоннаттан билигин бэйэтэ туспа эйгэлээх, үлэлээх киһи буолан туспа үлэлии сылдьар. А так үөрэҕэ эмиэ актерскай. Билигин биир племянницам үөрэххэ үөрэнэ сылдьар актерскай мастерствоҕа Малика Данилова диэн кини первый курс оскуоланы бүтэрэн кэлбитэ онно наһаа үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар үөрэҕин наһаа сөбүлүүр. Бу театр эйгэтигэр саҕалааччы чоҕуна эн эбит саҕалааччылара мин. Онон театральнай Даниловтар диэн театральнай династиялаахпыт. Бу оттон династия өттүтүгэр бу эһиги театргытыгар эһиги саҕалааччылар буолаҕыт. Ааха, биһиги саҕалааччылар буолабыт. Республикаҕа бу Дьокуускай куоракка биһиги театральнай династияҕа регистрациялаах барбыт. Олус үчүгэй. Утум халҕанар буоллаҕа дии. Ото эйиэхэ хайдах эрэ эмиэ да эппиэтинэс, эмиэ даҕаны туох буоллаҕа дии бу эҥкэнигиттэн артыыс буолуон баҕалаах бииргэ төрөөбүттэриҥ оҕолоругар. Эйигин үтүө холобур оҥостон бар буолуохтара, бар буолуохтара. Мин бииргэ төрөөбүттэрим элбэхтэр, кинилэр ыччаттара эмиэ элбэхтэр, ол ыччаттар эмиэ ыччаттардаахтар, оннук салҕанан бара турар, онон син биир тахса туруохтара дии саныыбын. Дьэ уонна бу театрга оҕолору үөрэтэр эбиккин. Үктэн диэн үүнэр көлүөнэ театрын иһинэн Үктэн диэн оҕолору үөрэтэҕин. Дьэ бу туһунан кэпсиэххэ. Бу Үктэн театральная студия оҕо сахалыы тылынан саҥарар оҕо театральная студията диэн буолар. Бу тэриллибитэ сылтан эрэ отто. Уонна ол иһигэр бу биир сыл иһигэр кинилэр уже икки спектакль оонньоотулар. Хас саастартан ылаллар? Ити бастакы кылаастан үөһэ саастар тарга дылы ылабыт. Ону баллаана наһаа үчүгэйиттэн оҕолор просто бээлэрэ баҕаран, үөрэн-көтөн сылдьаллар. Манна ол биһиги спектаклинэн эрэ дьарыгырбаппыт. Биһиги оҕолор сахалыы саҥаралларыгар үөрэтэбит, тылы сөпкө саҥарарга сценический речь тэҥҥэ үөрэтэбит, сцен движенияҕа үөрэтэбит, актерскай мастерствоҕа үөрэтэбит. Уонна оттон спектакль оонньоотохторуна оруолларын, образтарын хайдах арыйарга үөрэтэбит, наһаа сөбүлүүллэр. Бастакы спектакльлэринэн Суорун Омоллоон «Көтөрдөр хоту көтөллөр» диэн ити биһиги театрбыт главный художнига Прасковья Павлова туруорбута. Наһаа үчүгэйдик туруорбута, ону оҕолор наһаа үчүгэйдик оонньообуттара. Олох вообще таптыахпын баҕарабын мин кинилэр наһаа үчүгэйдик оонньообуттарын. Уонна иккис спектакльбытын бу саҥа дьылга көрдөрбүппүт норуот остуоруйата Таал-Таал эмээхсин диэн ону эмиэ театрбы главный художнига Прасковья Павлова туруорбута наһаа үчүгэйдик эмиэ ааспыта оҕолор ото дьарыктаналларын сөбүлүүллэр театрга үөрүүнэн кэлэллэр баҕалаах буоланнар ото кэлэннэр баҕалаах буоланнар ону бу студияны сахалыы студия тэрийиэххэ айын игин диэн Ити биһиги театрбытын төрүттээбит уус-уран салайааччыбыт Алексей Прокопьевич Павлов уонна кини кэргэнэ театрбыт директора Матрена Степановна Павлова илэр идеялара. Кинилэр кинилэр олох сахалыы студия тэрийэн үлэлэтиэххитин наада театрбыт иһинэн диэннэр маннык хаста да этэ сылдьыбыттара. Онуттан мин ылсыам диэммин ол ити студияны ылсаммын ити үлэлии сылдьабыт. Мин соҕотох онно үлэлээбэппин. Артыыстар үлэлииллэр. Ити үөрэхтээх Москва Шепкин аатынан үрдүк институт үөрэхтээх актердар бука барынна үлэлииллэр. Эрдэ оҕолору кытта үлэлии сылдьыбытыҥ дуу? Тинник үөрэтии эйгэтигэр. Хоох үлэлээбэтэҕим. Олох атын эйгэ. Оҕону кытта атын эйгэ. Ата били оскуолаҕа бэйэм оҕолорум кылаастарыгар ону-маны турараллар батта. Ол оннукка родительскай били комитет буолан тиийэн ону-маны чэ оҕолору кытта алтыһар буоллаҕым дии. Ол эрэ уонна так маннык оҕолору кытта улаханнык алтыспатаҕым. Неделя хаста дьарыктаналлар? Иккитэ дьарыктаналлар. Вторник, четверг. Онно наһаа үчүгэйдик кэлэннэр отто үөрэ-көтө дьарыктаналлар. Тыл өс өттүнэн эмиэ байаллар буоллаҕа. Конечно, оннук бааллаачы. Оттон ыараханы да көрсөллөрө буолуо дии. Тыл өйдөбүлүн Куорат оҕолоро сахалыы саҥараллара олус уустук. Бары наһаксаннахтар. Олох чисто сахалыы маннык саҥарар оҕо диэн олох суох эбит. Кастиҥҥа туохтаабыппытыгар нэһиилэ маннык туохтааммыт. Билигин ол оҕолор наһаа үчүгэйдик сахалыы саҥараллар. Сахалыы оҕо начаас үөрэнэр буоллаҕа дии. Ону иһин биир иһигэр сахалыы тыына баар буоллаҕа дии. Уонна сахалыы кэпсэтэ сатыыбыт. Ньучалыы кэпсииллэр. Кинилэр тугу эрэ ньучалыы этэллэр игин ону сахалыы этин диибин. Сахалыы хаҥарын диибин. Ото бу аата үктэн диэн диде. Туох суолталааҕый? Ити үктэн диэн буоллаҕына үүнэр көлүөнэ театрыгар эн үктэн диэн. Ээ буолар. Үүнэр көлүөнэ театра уонна эн диэн. Ээ Били кылгатан. Эник диэн ис хоһоонноох эбитчи. Эник диэн ис хоһоонноох. Оҕолор оттон өссө даҕаны элбии тураллара буолуо дии. Аха, саҥа хагалаатыбыт диэн эттиҥ да биир сыл буолла. Биир сылын ааста. Биир сылын ааста. Аха. Өссө хас саастарыгар диэри диэтигиний? Алын кылаас эрэ үөрэнээччилэрэ да? Аха, бастакы кылаастан улахан кылааска дылы. 11-тан 11 кылаас оҕолоро үксүлэрэ ото почти хуохтар. Экзаменнээҕин буоланнар. Ото өссө кэҥиир былааннааххыт туу Кэҥээн былаадьытын оҕолор олох наһаа баҕалаах элбэх оҕо бар. Ону бу күһүн күһүн эмиэттэн хайдара эмиэ таларбыт боло. Аха, билин хааччахтаах үөрэтэ сылдьаҕыт. Хас эрэ оҕону диэн да. Сүүрбэттэн тахха оҕо бар. Ото дьарыктанар сирдэрэ тиэһи театргатыгар кэлэннэр онно сылдьаллар диye. Олох бээлэрин дьиэлэрин курдук сылдьаллар. Кинилэр онно бээлэрэ туспа кабинеттаахтар. Оҕо студията диэн. Онно ола дьиэлэригэр курдук тиийэн кэлэллэр, баахтаттан күлүүс ылаллар, арыйаллар уонна онно киирэн дьэ сыгынньахтанан Хас араһылынан эмиэ артыыс буолалаатыахтара буоллаа диэ. Аха, дьэ көрүөхпүт турдаҕа. Биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ. Тэтим час айар дьон биэриигэ холбонон олороҕут биһиги биэриибит үһүс түһүмэҕигэр үктэннибит кылгас угуйук кэннэ биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабын өскөтүн эһиги ыйытыылаах баҕа санаалаах буоллаххытына студия төлөпүөнүгэр эрийэн кэлиэххитин сөп 32 00 616 32 11 616 Дьэ Мария Никитична эн үлэҥ таһынан бу общественнай үлэнэн эмиэ дьарыктанаҕын Театргар профсоюз, те, аха, дьэ бу туһунан сырдатыахха, кэпсиэххэ. Это театрым тэриллиэҕиттэн профсоюзтуубун театрым иһигэр. Үчүгэй мин сирбэппин, коллективпын оттон билэр буоллаҕым дьи. Ол иһин кинилэр эмиэ мин тэрийээри гыммыт үлэбэр, мероприятиябар эмиэ үөрүүнү кыттаттан кытталлар. Руководством наһаа үчүгэйдик өйдүүр, өйүүр, бары биир дьон курдук. Итинник үчүгэй коллективтаах киһи үөрүүнү кытта үлэлиир буолаадьы. Быйыл буолаана эмиэ отчуоттуур быыбардыыр конференция буолбута. Онуттан атын киһини талыахха иҥин диэн били кандидатуралар иҥин туохтааппытыгар олох оо дьэ Мария Никитична бэйэм буолаҕын диэн оннук эрэнэр доверяйдыыллар дьоннор ол иһин оттон ону үлэлиир былаан дьэ кинилэр тустарыгар. Биһиги театрбыт киһи били киһитин ахсаана аҕыйах биэһэн түөт киһилээхпит ол иһин элбэҕэ суох ол иһин туох бары биир киһи курдук оттон поддержкалаһабыт общественнай үлэ курдук буолар онно биһиэхэ хамнас игин диэн ааҕыллыбат көрүллүбэт просто биһи общественнай үлэ профсоюз син биир бар Туох үтүө үгэстээххитий театрынан Театрынан оттон биһиги үгэстэрбит диэн бырааһынньыктарбытын наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө ылабыт. Саҥа дьылга олох күүстээхтик наһаа үчүгэйдик театрбытыгар олох куонкурус бөҕөнү тэрийэбит, оонньуу бөҕөнү оонньуубут. Уонна туох ити Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр театр кэрэ аҥардара бука бары Дьэ олох уолаттарбытыттан кистии-кистиибит бэлэмнэнии бөҕө буолабыт уонна наһаа үчүгэйдик эмиэ оттон эр дьоннорбутун эҕэрдэлиибит. Сыл аайы биһи театрбытыгар бэйэбит Милашка диэн рестораннаахпыт. Уолаттарбытыгар эрэ ананар ол Милашкабыт. Биһиэхэ эҥин үлэлээбэт. Ол Милашка рестораммытыгар дьарааһыннай. астары асты астыыбыт дьэ уолаттарбытын күндүлүүбүт уонна ол аан дойду били омуктар астарын онно били үҥкүүлээн иҥин көрдөрө көрдөрө иҥиннии барыта инник дьэ церемониялаах буолар эҕэрдэлээх буолар уолаттарбытын күрэхтэһиннэрэбит даҕаны уолаттар эмиэ оннук же биһиэхэ хардараллар кинилэр геннэрэ өссө үчүгэй буолааччы биһигиннээҕэр наһаа үчүгэй маннык билиҥҥи үйэҕэ видеоннан иҥин дэлби көрдөөх күлүүлээх видеолары уста-усталар арааһынай викториналары иҥин оонньотоллор уонна туохха наар тахсабыт сайыны көрсүү маайа ыйга онно тахсаммыт дьэ айылҕаҕа эмиэ күрэх бөҕө буолар арааһынай күрэҕэ бартын күрэхтэһэн чэтинник бары 100% кытталлар үөрэ-көтө күүтэллэр даҕаны ону Аннык ээ. Үчүгэй баайдыттан бииргэ оттон коллективынан тэҥҥэ сылдьар туохха барытыгар тэҥҥэ сылдьар коллектив иһэ эмиэ бөҕөргүүр буоллаҕа дии. Оннук. Аха. Дьэ оттон бу үбүлүөйдээх сылгынан анаан дьэ испэктээкиллэр буолан аастылар. Эн сүрүн оруолу толорорун. Нина Мазур суруйуутугар «Леди Копулетти» диэн моноспектаклы Александр Тетигиров театр главный режиссера туруорда. Бу Леди Копулеттины Александр Васильевич бэйэтэ предлагайдаабыта. Маннык моноспектакль баар хайыыгыный диэн диэбитэ. Ону ол иннинэ мин буоллаҕына булчут дуу удаҕан дуу дьахтар оруолун оонньуохпун баҕарар этим. Оннук ханыы сылдьыбытым. Уонна кыайан айымньы иҥин булбатаҕым, иҥнээбэтэҕим. Дьоҥҥо суруттарыахпын баҕарбытым, үспэйдээбэтэҕим хайдах эрэ. Онтон ол Александр Васильевич Леди Копулеттины предлагайдаабытыгар мин ол Леди Копулеттины давай бу Леди Копулеттины хайдах эрэ удаҕан оҥоруохха диэн этии киллэрэммин кини сразу онно били уларыйан барытын толкуйдаан оннук туруорбута. Онтон көрдөрбүппүт оруобуна төрөөбүт күммэр 25 чыһылаҕа ыарахан трагедия эмиэ. Оннуга. А так биэһэн биэс сааспар буоллаҕына Прасковья Павлова театр главный режиссера бэйэм балтым. Моем Сомерсет новеллаларын холбоон эмиэ спектакль туруорбута моноспектакль. Онтугата эмиэ наһаа үчүгэйдик оттон өрө күүрүүлээхтик ааспыта. Онон олохпор моноспектаклы оонньоотум диэммин олох астынабын. Эмиэ ураты буоллаҕа дии олох. Эмиэ ураты ааһа. Вот. Ити өссө туох общественнай үлэлэрбэр диэҥҥэ итиннэ мин этиэхпин баҕарабын выпустаахпын. Выпуск 82 сыллаах. Мин оскуоланы 82 сыллаахха бүтэрбитим. Хэп, ону балана ити билигин мода буолла дии ити выпускниктар көрсүһүүлэрэ, түмсүүлэрэ, сообществолара эҥин диэн ааттыыллар аҕай дьарааһынайдаан. Ол курдук буоллаҕына ити биһиги 1982 сыллаахха Саха сирин оскуолаларын бүтэрбит выпускниктар ол кытта билистим. Кинилэр олох миэхэ театрбар тиийэн кэлбиттэрэ. Уонна дьэ биһиги оннугу тэрийэ сылдьабыт, манныгы тэрийэ сылдьабыт, эн биһиэхэ тугу сүбэлиэххиний, тугу хайыаххыный диэннэр. Республикатын муннуктар. А, республика олох араас атын муннуктарыттан. Онуттан наһаа үчүгэй дьоннор. Бэйэм үөлээннэхтэрим. Ону бэйэм үөлээннэхтэрбин кытта олох бэйэм тэбистэҥҥэ үөрэ-көтө кэпсэтэн. Уруккаттан билсэр дьоннор курдук. Уруккуттан билсэр дьоннор курдук дьэ биһи буккуһа тэккиһэҕэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй бука бары алта уоммутун туола сылдьабыт. Бу 2025 сыл олох биһиги сылбыт. Змеялар. Эриэн үөннэрбит биһиги бары. Уоннаттан алта уоммут. Уонна кыайыы 80 сыла. Биһи юбилейнай сылларбыт. Инньэ гынан биһи биһиэхэ бу выпуск 82-лэргэ быйылгы сылбыт наһаа үчүгэй өрөгөйдөөх сыл. Онон сибээстээн мин ити 60 саастарын туолбут үөлээннээхтэрбин олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, юбилейдарынан, юбилейнай сылга төрөөбүттэринэн эмиэ эҕэрдэлиибин кыайыыннан. Бэҕэһээ площадь матери бараннар олох субуотунньуктаатылар бука бары. Аха, наһаа үчүгэй. Итинник Араас тэрээһиннэргэ бартыгар кытталлар. Барытыгар кыттабыт аха барытыгар. Олус үчүгэй диэттэн түмсүү бар Культура буолла культура, спорт буолла спорт, үлэ буоллаҕына үлэ, ханнары туора көрсүһүү буолла көрсүһүү, барытыгар олох активнай позициялаахтар. Итинник дьон баара токажы киһини үөрдэр. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дьоннору кытта билсэ сылдьабын. Олох кинилэр баалларыгар үөрэбин уонна махтанабын кинилэргэ. Олоҕуҥ олох сэргэхсийэ түстэ буолуо. Сэргэхсийэн өссө элбэх үлэлэнэн хааллым. Ону ол бэйэм бэйэлэр үлэлээбэппин буолла. Кинилэр бэйэлэрэ дьигинэн үлэлииллэр буоллааччы. Оттон үлэ быыһыгар дьэ сылдьаҥҥын хайдах ынньанаҕыный? Атын киэһэ өттүтүгэр дьиэбэр кэлэммин оттон свободанай былаам дьол иһин сынньанабын. Хайдах ынньанаргын хөбүлүүгүн отто бу дьэ мин толору ынньанным диэҥҥин. Наһаа үчүгэйдик олох утуйдахпына. Наһаа үчүгэйдик утуйан уубун ханан турдахпына олох дьэ сынньанным диибин. Уонна сэниэ бөҕө буолабын. Киһи утуйуон наада эбит. Киһи үчүгэйдик утуйдаҕына кыдьыбат даҕаны уонна күнэ үчүгэйдик ааһар, олоҕо тупсар. Киһиэхэ Эрдэ утуйаҕын үчү киһи хайдаҕый? Уох, аны хойут утуйабын. Ол эрэн оттон уу мунньуллар диэ. Уу мунньуллар, аха. Ону утуйа сатыыбын, утуйуохпун наада диэммин, били сылайбыппын иин чувствуйдур балаам диэ. Ону утуйуохпун наада эбит диэммин билэбин, онно олох бэйэбин оннук настройкаланан бараммын утуйа сатыыбын. Ото иллэҥ кэмҥин хайдах атаараҕыный? То иллэҥ кэммэр дьиэбэр үксүн атаарабын. Дьиэбэр үлэлэнэбин олох. Дьиэбин уборкалыыбын, астыыбын, хайыыбын, игин. Оҕолорбун кытта больше бириэмэни кэпсэт. Оҕолорум ыраах олорор буоланнар наар постоянно били телефон нөҥүө телефон нөҥүө видео нөҥүө оннук кэпсэтэбит ону ол кинилэри кытта уһуннук кэмник кэпсэтэбин сөп дьэ бу эн хоббин туһунан эмиэ ыйытыахпын баҕарабын эн чороон уонна бу туох чуораанчык мунньар эбиккин дии ыраатта да ти Үс сааспын толбутум, ону өйдүүбүн. Үс сааспын толбуппар төрөөбүт күммэр муус устар 25 күнүгэр маамам буоллаҕына кыракый остуолга аһылык бэлэмнээтэ. Маннык кыракый намыһах остуолга. Онно олоробун, онно ол остуол тулаттан убайдарым миигин бааллар быһылаах эдьиийдэрим миигин кыралар буоллаажи. Ону Анна Ефимовна диэн продавец чүөчэ баар этэ. Ол чүөчэ киирэн кэллэ. Уонна кэлэн баран балаана Тойуом һыллыы чычаах маасса мин эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин диэн баран миэхэ чороон биэрдэ. Наһаа үчүгэй чороон. Үс атахтаах, маннык тутаахтаах уонна килэбичийэ сылдьар. Олох наһаа үчүгэй. Көмүһүнэн килэбичийэ сылдьар. Кыһыл көмүһүнэн килэбичийэ сылдьар олох. Брошь өйдүүбүн ону олох. Биримээринэ килэбичигэс харахпар көстүбүтэ олох күн бүгүҥҥээҥи дылымныбаппын. Ол чороонум миэхэ баар. Мин ол онтон ылата мин чорооннорун аһатаптыыбын. Нар чороон көрөбүн. Бэлэх да быһыытынан эйиэхэ чороон бэлэхтииллэр. Бэлэхтээччилэр. Именной хастаҕаны чорооннордоохпун. Онтон ити колокольчиктары диэн ити араас омук дойдуларыгар сылдьыбыт сирдэрим аайыттан мин ити колокольчик атылаһабын. Ити колокольчиктары ырастыыллар киһини тыастарынан. Бука бары атын-атын тыастаахтар. Элбэх колокольчиктаахпын. Араас омук дойдутун геннэрэ. Хантан ыла Ото сылдьыбыт дойдуларбыттан хайаан даҕаны атыылаһан иһэбин. Уонна дьиэбэр аҕалан уурабын. Тыаһатан истэбин. Сиэним наһаа сөбүлээн истэр ону. Саамай оттон били эн болҕомтоҕун тардар хантан кэлбит чуораанчыгый хайа дойдуттан дуу бэтэр холобура кини материала атын буолуон сөп буоллаа дии барыта тэҥ буолбат буоллаа дии Атын материаллара барда атын атыттар уонна манык красочная игин чоро колокольчиктар бааллар мин особенно бу наһаа үчүгэй диэн мин кыайан таптаабаппын оннук эп бары наһаа үчүгэйдэр бары барыларыгар бэйэм вклад уурбут бэйэбин ыраастаабыт алҕаабыт колокольчиктар буолаллар оннук буоллаа дии хас биирдиитэ күндү тугу эрэ кэпсиир диэн Дьэ оттон биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата, аҕыйах мүнүүтэ хаалла уонна туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу эрдэ эдэр сылдьан били киһи хайдах эрэ бириэмэтин даҕаны, бу үлэтин хамнаһын даҕаны атыннык ылынар буолар. Уонна бу элбэх сыл үлээн аастаҕын аайы хайдах эрэ атыннык үлэҕин сыаналыыр, оруолгар олох атыннык оруолгун эмиэ атыннык ылынар игин түгэннэр эйиэхэ бааллар да итинник. Эдэр сылдьан мин били бэйэм оҕо эрдэхпиттэн баҕарбыт идэм буолан олох эдэр эрдэхпиттэн бу үлэҕэ күүстээхтик ылыммытым. Хаһан даҕаны кинини туора уурбатаҕым үлэбин. Үлэбин өрө тутар этим. Мин үлэм туһуттан оҕолорбун даже хааллара-хааллара гастролга барар этим дии. Оҕолор гастролга барабын диэтэхпинэ, оҕолорум сразу бастакы вопростара хаһан кэлэҕиний диэн ыйыталлар. Төһөргө бараҕыный диэн. Хаһан кэлэҕиний дииллэр сразу. Оннук этэ. Аны билин санаатахпына ол ыарахан эбит. Эдэр сылдьаммын били үлэбин өрө мин дьоннордоох, эдьиийдэрдээх, убайдардаах буоламмын итинник үлэм үлэбэр элбэх болҕомтону уурбут эбиппин. Эдьиийдэрим миэхэ наһаа элбэҕи көмөлөспүттэрэ оҕолорбун көрөрбөр иҥин. Оннук буоллаа дьэ. Оннук. Сөттөттөн оруолларгын эмиэ киһи хайдах эрэ бүтэн бараан игин маннык катары сыаналыыр иин курдук кэм баара буолуо дии. Баар аха. Онно дьэ итини сыыһа гынан кэспиппин диигин диэн маннык саныыгын. Араас болар баллаҕа дии сыанаҕа дьэнсэ мана баллаҕына уже били оонньууһу дьоҥҥун итини ити тылбын көтүтэн кэбистим батта диэҥҥин саныыгын сөп ол гынан баран син биир били дальше бараҕын биллэр ыһыллан халбаккаҕын оннук бараҕын онно тахсан бараҥҥын дьэ били ырытаҕын уонна аныгыска оонньуургар уже онтукайгын көннөрөҕүн. А так олох умнубаппын умнуохпун баҕарбаппын диэххэ. Арааһынай буолар буоллаҕа дии. Арааһынай буолар. Холобура киһи долгуйан домнуон сөп дии холобура атыҥҥа ханна эрэ ханнык эрэ кэмҥэ кырдьык били өйгүттэн көтөн хаалыан даҕаны сөп буоллаҕа дии. Долгуйуу баар. Сыанаҕа тахсыам иннинэ долгуйабын. Онтон сыанаҕа тахсан бараммын уже долгуйуум ааһан хаалар. Интэриэһинэй эбитчи. Дьикти баҕайы итинник туохтаахпын. Оннук буолуоттан киһи киһи атын буоллаҕа дии. Хорохтор булаҕына эрдэ долгуйбакка гынан баран бу көрөөччү ньиэр таҕыстахпытына долгуйабыт диэн этэллэр дии. Мин көрөөччү нитигэр таҕыстахпына наоборот долгуйум ааһан хаалар. Киирээри туран жестко долгуйабын аҕай. Уонна отон долгуйуу диэн үчүгэй дии саныыбын. Киһи чувстволаах буоллаҕына, киһи чувстволаах буоллаҕына долгуйар. Ити долгуйуу диэн самый үчүгэй качество дигинэн. Эн эппиэтинэстээххин, эн үлэлээбиккин, эн кыһаллаҕын, норуот иннигэр таххаары тураҕын игин. Онон долгуйууну мин олох сирбэппин, наһаа үчүгэй качество диибин. Дьэ, уонна түгэнин туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кылгастык баҕа санааҕын. Олох Сахам сирин олохтоохторун барыларын Кыайыы 80 сылынан эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буоллуннар уонна сэрии бүттүн, бары эйэлээх буолуохпутун баҕарабын уонна бары күндү көрөөччүлэргэ барыларыгар дохсун ытыстарын иһин мин махталбын тириэрдэбин. Эһиэхэ Мария эмиэ бүгүҥҥү ыытыыга ыҥырбыккытыгар махтанабын. Эйиэхэ биһиги эмиэ махтанабыт. Мария Никитична өссө даҕаны айар үлэҥ тохтооботун диэн баҕа санаабытын этэ хаалабыт. Бу түгэҥҥэ тэтим чааһан түмүктүүбүт.